Prime Minister Narendra Modi pra 6100 crore toka dam laga infrastructure projects tu Telangana te khulai dise. Union Minister Mansukh Mandaviya pra stakeholders aru sorkar logot agriculture te chemical fertilizer ba nosto kuri dia opor milai kena kam kuri bole koi ase. Union Railways Ministry pra sob trains laga AC chair car executive classes te bhara tu 25% tak pra kom kuri dise aro Deputy Chief Minister Y Patton pra state officers logot mon di kena manu khan seva kuri bole onurodh kurise. Itia pura khobor. Prime Minister Narendra Modi pra kisuman infrastructure projects laga foundation pathor tu 6100 crore toka dam laga Hanamkonda, Telangana te aji bohai dise. Ekta public meeting te kotha kuri tai pra koise, sorkar pra infrastructure unnati aro bhal connectivity te dorkar rakhi ase, kile mane etu pra Atmanirbhar Bharat kamyab kuri dibole bishi modot di ase. Jua 9 sal somoy te infrastructure unnati tu bishi barhai jai ase bole koi. Modi pra koise, central sorkar pra sob states logote unnati tu dibole ase. Union Chemical aru Fertilizer Minister Mansukh Mandaviya pra sob stakeholders aru sorkar pra milai kena agriculture te chemical fertilizer pra biya kuri dia opor kam kuri bole dorkar janaise. Aji Nai Delhi te ekta workshop te kotha kuri Mandaviya pra koise, agriculture te nutrients khan balance nakuri kena bishi cholai dia pra mati mol tu biya kuri dia logot manu aro janwar laga gao te bi bishi biya halat hobole di ase. Tai pra koise ki mati laga mol aro manu khan laga gao te bi nosto nakuri di kena agriculture system takot kuri dibole dorkar janaise. Agricultural aro soil productivity te bi solution anibole scientist laga kam janai kena minister pra etu solution tu kheti kuria khan pra bujibole aro implement kuribole paria niyom te bhag kuribole koise. MLA aro Chairman Pughoboto Sub-Divisional Planning Development Board, Dr. Sukhato A Sema pra Inclusive Development, Naujawan Empowerment, Plantation Drive aro Quality Education dorkar te kotha kurise. Board meeting jua Thursday Pughoboto te rakhia somoy tai pra kotha kurise. MLA pra koise, Lazami Junction pra Pughoboto town tak rasta repair kuribole proposal tu Roads aro Bridges Department logot pathai dibole ase. Meeting pra monjur kuri kena Pughoboto Subdivision bhitor te huru hatiyar karne licensing authority mangibole Home Commissioner logot proposal pathabole ase. Governor Nagaland La Ganesan pra aji Indian Intraocular Implant and Refractive Surgery Convention India tu Chennai te khulai dise. Event te chief guest hisabe kotha kuri Governor pra koise, notun diagnostic banabole aro ophthalmology te treatment modalities te pura dunia pra experiences pra kuribole karne convention tu baatchit kura platform hisabe thaki ase. Tai pra koise India te suku thik na hua tu bishi thaki kena 12 million nishina suku andha thakia aro etu logot milai kena 450 million manu khan vision correction dorkar hua tu WHO hisab te thaki ase. Tai pra vision restoration karne bhal tarika banabole aro chronic eye complications laga management karne conference tu ekta dorkar hatiyar hisab thaki ase bole janaise. Kohima Police pra duita manu laga hat pra heroin tu national market te 66.67 toka laga dam thakia jua kali dhorise. Khuzama Interstate Check Gate rokia police personnel pra routine checking kuria somoy te Maruti Gypsy ekta tu rokhai kena gari te lokai thakia 55 sabun cases te heroin 635 grams thakia tu kabza kurise. Police pra koise ki dhori lua manu khan tu Ukhrul, Manipur te bohia khan ase. Huda hudi kam karone Khuzama Police Station te ekta case tu darj kuri dise. School Education Department pra administrative officers, head of institutions aru NGOs jun khan bosti, subdivision aru district level te education laga field te shamil ase, tai khan logot district aru state teachers award 2023 laga award dibole karone sorkar aru private schools te kam kuria teachers khan nominate kuribole koi dise. Awards dibole karone nomination form aru eligibility conditions tu sob district education office aru department laga website te pabole paribo. Financial assistance karone bhorai lua nomination forms tu nijor nijor DEO, SDEO establishment te joma kuri dibole antim din tu July 20 tarik ase. Sumi community khan Hospital Colony, Officers Hill aru PR Hill Kohima pra Tuluni jun tu Sumi Naga khan laga sobse dangor festival ase. Etu tu State Academy Hall Kohima te Progressive Unity laga theme niche te manaise. Tuluni tu sukha season khotom hua aru notun fruits suru kuria mani kena bara khana khai kena khushi aru masti rakhi kena manaise. Celebration te Inaho Shohi pra festival laga dorkar te kotha kurise aro baro baba khan pra festival tu ek hapta rakhi kena hodai din alag alag kam kuri kena kinaka manaise etu laga koi dise. Tinta colony Sumi community laga chairman Vikito Shohi pra community aro bishi to naujawan logot agi ahibole matise. Celebration te folk songs aro tuluni para khana khaise. Aro hawa pani khobor te India Meteorological Department pra koise prokhon pani tu ahia kali pra loi kena North East region te barhai jabole ase. Ahia thakia hopta te Nagaland aro Manipur te kunuba jaga khan te bishi bhari prokhon hobole ase. Union Railways Ministry pra sob trains te Vande Bharat bi milai kena AC chair car aro executive classes laga bhara tu 25% tak pra kom kuri dia janai dise. Etu pra koise ke jua 30 din samai te 50% logote komti manu bohia dikhi kena discounted fare scheme laga bhag te faisla tu banai dise. Trains te manu bohia tu bishi hisab te uthai dibo karne ministry pra koise. Etu pra zonal railways logote AC thakia trains te discounted fare scheme introduce kuribole dise. Discount tu asol bhara te sobse bishi te 25% tak dibole ase. Dusra charges khan reservation charge, superfast surcharge aro GST thakia tu alag pra lobole ase. Discount tu train te kiman bohi ase etu hisab sob logot nohole sob classes te dibole pare. Ministry pra koise discount tu itia logi logi pra dibole ase. Deputy Chief Minister Y Patton pra state officers logote dedication aro mon di kena manu khan logot seva kuribole onurodh kurise. Lotha Officers Association laga general meeting te aji Wokha te kotha kuri Patton pra officers logot nijor paria sobse bhal service dibole onurodh kurise aro community te bodli ani dibole officers forum logot mil milap kuribole koise. Uniform Civil Code, UCC te Patton pra koise, Nagaland sorkar pra nijor paria sobse bhal pra central sorkar logote samjhai kena tribal dominated jaga khan te etu implement nokuribole koi ase. Etu tetia pra koise, center pra biswas janai kena UCC tu tribal bishi thakia regions ikla te nohoi, kintu Christians bishi thakia jaga khan te bi hatai rakhibole koise. Advisor, Department of Agriculture, Mathong Yanthan pra naujawan generation logote josh aro mon di kena kam kuribole onurodh kurise. Tai pra education system upgrade kuri dibole aro drugs laga dukh hatai dibole onurodh kurise. Rising People's Party pra ekta complaint tu Executive Director, National Highways aro Infrastructure Development Corporation Limited aro dusra khan logot aji file kuri dise, jonto etu hopta suru te Chumukedima samne Kohima Dimapur four lane rasta te pathor giria laga ghotna logot juri kena hoise. Complaint tu Chumukedima Police Station te file kuri kena negligence aro duty thik na kuria upor dise. Etu pra naam khan contractors aro subcontractors, consultancy firm, Nagaland Public Works Department aro four lane project te shamil thakia sob party khan opor te dise.